Croeso i ganolfan addysg gofal iechyd nyrsio ym Mhrifysgol Aberystwyth. Fy enw I yw Amanda Jones, dwi'n uwchddarlithydd a chydlynydd y rhaglen o fewn nyrsio i nyrsio oedolion a iechyd meddwl. Fydd y cyflwyniad yma yn mynd drost y rhaglen i chi i ddangos i chi pa mor bwysig yw i astudio ym Mhrifysgol Aberystwyth. Fydd y cyflwyniad yma yn canolbwyntio ar y rhaglen llawn amser am nyrsio oedolion a iechyd meddwl. Ac o fewn y lluniau yma, ych chi'n gallu gweld tu allan i adeilad y ganolfan gyda y tu cefen a y tu flan, ac hefyd llun sydd yn rhoi trawstoriad dros Aberystwyth i chi a'r ffaith bod ni'n gallu gweld y môr o'r campws hefyd. Dewch i chi gael cwrdd â'r tîm nyrsio. Mae gyda ni Sally Hoare sydd yn prif arweinydd i'r ganolfan. Mae gyda chi finne sef Amanda Jones, uwchddarlithydd a chydlynydd y rhaglen nyrsio am oedolion a iechyd meddwl. Mae gyda ni Bleddyn Lewis sydd yn uwchddarlithydd iechyd meddwl, ac hefyd Angharad Jones sydd yn ddarlithydd o fewn yr adran. Mae gyda ni hefyd Chantal Thomas sydd yn swyddog cofrestra academaidd sydd yn cefnogi'r tîm hefyd. Mae angen nodi hefyd bod pob darlithydd, uwchddarlithydd a'r prif arweinydd hefyd yn nyrsys gofrestredig gyda nifer eang o brofiad o fewn gwahanol ardaloedd o nyrsio. So pam ddylech chi ddod i astudio nyrsio yn Aberystwyth? Mae rhaid cofio bod hon yn rhaglen hollol newydd a fyddwn ni'n cael yr canran gyntaf o fyfyrwyr yn dechrau mis Medi flwyddyn nesaf gyda ni. Mae golygfeydd hyfryd o'r traff a'r môr gyda ni o fewn y campws a ni'n gallu gweld y môr hefyd o'n adeilad ni sy'n reit gyferbyn yr rheol a'r campws yn Penglais. Ni hefyd reit gyferbyn y ffordd a ysbyty Bronglais a fydd y cyfle i wneud lleoliadau o fewn yr ysbyty ni hefyd. Wrth ddweud yn barod mae hon yn raglen hollol newydd a mae hyn yn amser cyffrous iawn i Brifysgol Aberystwyth. Mae hefyd y cyfleoedd i'n myfyrwyr ni i astudio 50% o'r astudiaethau trwy gyfrwng y Gymraeg a fydd hyn yn cael ei cefnogi trwy'r gwaith theori ac hefyd y lleoliadau clinigol. So i'n gymryd eich gradd nyrsio ym Mhrifysgol Aberystwyth, mae hon yn rhoi y cyfle i chi integreiddio ar prif gampws. Mae'n rhoi mynediad i chi i'r campws, i'r llyfrgell ac adnoddau i gyd o fewn y prif gampws yn Penglais. Fydd myfyrwyr hefyd yn medru defnyddio'r cyfleusterau chwaraeon a mae argeulau'r llety i gael os hoffech chi aros ar y campws hefyd. Mae'n agos at ysbyty Bronglais fel rwyf wedi nodi yn barod a bydd cyfleoedd nyrsio iechyd gwledig o fewn y rhaglen. Mae'r canolfan gelf Prifysgol Aberystwyth wedi lleoli ar y campws hefyd a hefyd Llyfrgell Cenedlaethol Cymru reit gyferbyn yr rheol hefyd. So dewch i edrych ar y rhaglen nyrsio ei hunan de. Mae 50% o'r rhaglen dros y 3 mlynedd yn theori a hefyd mae 50% yn ymarfer clinigol. Felly edrych ar rhan 1 sef blwyddyn 1 o'r rhaglen llawn amser. Bydd myfyrwyr sy'n wneud nyrsio oedolion a nyrsys iechyd meddwl yn astudio'r un modelau trwy y flwyddyn cyntaf. Nawr fydd pob modiwl diwetha, so y 4 modiwl o bob rhan, mae hwn yn rhedeg trwy'r flwyddyn a fydd hyn yn datblygu'ch sgiliau chi o ran creu portffolio erbyn diwedd y flwyddyn. A mae'r portffolio yna yn cynnwys y lleoliadau clinigol hefyd. So wedyn yn dod i'r rhan 2 blwyddyn 2, byddwch chi yn arbenigo yn eich maes chi. Felly fydd myfyrwyr nyrsio oedolion yn dilyn un llwybr a bydd yr
myfyrwyr sy'n dilyn iechyd meddwl yn dilyn llwybr arall. Ac eto i gyd, yn ystod y flwyddyn na, byddwch chi'n datblygu portffolio i gyflwyno ar diwedd y flwyddyn academaidd. Felly mae'r tymhorau ni yn dechrau'n mis Medi ac yn cwpla diwedd Gorffennaf. Fydd cyfle hefyd i fyfyrwyr sydd wedi colli unrhyw amser yn glinigol i wneud yr amser na fyny ar ddiwedd bob blwyddyn. Pan fyddwch chi'n dod i'r blwyddyn diwetha, sef rhan 3, byddwch chi yn dod nôl at eich gilydd fel nyrsys oedolion a iechyd meddwl, ac eto i gyd fyddwch chi'n astudio'r un modelau yn ystod y trydydd flwyddyn gan mynd eto ar eich llwybr arbenigol at ddiwedd y flwyddyn hynna cyn bod chi'n ddod yn nyrs gofrestredig. Hefyd fydd angen cyflwyno portffolio ar ddiwedd y flwyddyn na hefyd. So beth sy'n wneud yn rhaglen ni'n wahanol o ran nyrsio ym Mhrifysgol Aberystwyth? Rydyn ni'n edrych ar addysg rhyng-broffesiynol. Rydyn ni'n gweithio gyda adrannau eraill, proffesiynau eraill o fewn y gymuned, a gallith hyn gynnwys gofalu am eich car, sut i sicrhau bod eich car chi'n saff i deithio allan yn y gymuned pan chi ar lleoliadau ac yn gofalu am eich cleifion. Ni hefyd yn edrych ar y bwysigrwydd o gofalu am anifeiliaid anwes o fewn a sut mae'r rhain yn galluogi defnyddio'r gwasanaeth i wella'n gynt hefyd. I ni hefyd am gweithio gyda'r gymuned a gallith hyn fod trwy prosiect garddio mwyn sicrhau lles a gwelliant i ddefnyddio'r gwasanaeth hefyd. So fydd cyfleoedd i chi ddysgu sgiliau newydd gyda addysg rhyng-broffesiynol. Fydd y staff amrywiaeth o arbenigedd a chefndiroedd o rhan eu sgiliau nhw. Fydd mewnbwn clinigol wrth iechyd proffesiynol, a felly fyddwch chi'n gweld gweithwyr clinigol yn dod i'r dosbarth i ddysgu chi hefyd. Mae 20% o'r rhaglen yn canolbwyntio ar ddarpariaeth addysg rhyng-broffesiynol, a mae hyn yn hollol bwysig o fewn y gradd nyrsio. Fydd cyfleoedd ar gyfer ymgysylltu â'r gymuned ac elusennau i gael yn ystod y rhaglen hefyd. So beth am ein partneriaid dysgu ymarferol de? Pa gyfleoedd fydd gyda chi o ran lleoliadau clinigol? Rydyn ni'n gweithio gyda 4 bwrdd iechyd ar hyn o bryd, a fydd lleoliadau i fyfyrwyr yn cael eu lleoli yn ystod yr ardaloedd yma. Nawr mae rhain yn cynnwys bwrdd iechyd Hywel Dda, bwrdd iechyd addysgu Powys, a bwrdd iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr. So fydd lleoliadau i fyfyrwyr yn ystod yr ardaloedd ma trwy gydol y 2 mlynedd. Rydyn ni hefyd wedi ymgysylltu gyda Bai Abertawe, y bwrdd iechyd fyna, a fydd lleoliadau arbenigol ar gael unrhyw fyfyriwr fydd angen neu lleoliadau yn yr ardaloedd na hefyd. So i edrych ar y cyfleoedd lleoliadau ymarferol i chi. Bydd lleoliadau yn cael eu drefnu yn ysbytau cyffredinol, mewn timau nyrsio cymunedol, canolfannau gofal integredig, gofal cymdeithasol a arbenigedd fyna, lleoliadau arbenigol mewn canolfannau trydyddol, lleoliadau nyrsio gwledig a fydd hyn yn anatod o fewn y gofal eich chi'n rhoi, lleoliadau byr gyda elusennau a mentrau cymunedol, ond bydd cefnogaeth i bob fyfyriwr o rhan lleoliadau clinigol gan staff hyfforddedig. Bydd hyn yn cynnwys aseswyr ymarferol clinigol, gorchwylwyr ymarferol clinigol, ac hefyd nyrsys cyswllt addysg neu hwliswyr addysg ymarferol, a bydd rhain yn anatod yn eich cefnogi chi o fewn y lleoliadau yma.
Bydd rhaid nodi hefyd, bydd pob myfyriwr yn cael tiwtor personol, a bydd yr rheina'n gallech cefnogi chi hefyd tra bod chi allan ar leoliadau, a mae croeso chi gysylltu â'ch tiwtor personol yn y man cynta os oes rhywbeth yn poeni chi. Beth am cyfleoedd iaith Gymraeg? Gallwch chi ddewis i ymgymryd eich cyfweliad myfyriwr trwy gyfrwng y Gymraeg os chi'n dewis. Fydd pob siaradwr Cymraeg yn derbyn tiwtor personol sydd yn siarad Cymraeg, a mae siaradwyr Cymraeg gyda ni o fewn nyrsio oedolion a iechyd meddwl. Mae 100% o'r rhaglen cyffredinol ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg, a mae croeso i chi i gyflwyno unrhyw darn o waith academaidd trwy gyfrwng y Gymraeg. I unigolion sy'n ddi-Gymraeg, fyddwn ni'n cynnwys gwersi Cymraeg sgwrsio sylfaeniol am ddim trwy cornel coffi a'ch llonc, a byddwn ni'n croesawu myfyrwyr sy'n rhugl yn y Gymraeg i gefnogi'r sesiynau yma hefyd. Fydd lleoliadau clinigol gyda asesydd ymarfer a goruchwylwyr ymarfer sy'n siarad Cymraeg lle bo hynny'n bosibl. Fel y dywedir yn gynt, allwch chi gyflwyno'ch gwaith ac asesiadau academaidd trwy gyfrwng y Gymraeg. A bydd unrhyw myfyriwr sy'n astudio yn y Gymraeg yn derbyn ysgoloriaeth astudio canolig Cymraeg Prifysgol Aberystwyth, gwerth hyd at 400 y flwyddyn hefyd os ych chi'n dewis cyflwyno'ch gwaith trwy gyfrwng y Gymraeg. Beth yw ein gofynion mynediad ni? Ni'n edrych ar tegau i ddechrau, sef Saesneg neu Cymraeg iaith a mathemateg gradd C neu yn uwch, ac hefyd 3 lefel A, BCC neu CCC. Nawr fel chi'n gallu gweld, mae amryw o gyfleusterau fyna i chi ddefnyddio i allu'r ymgeisio am nyrsio. Os nad ydych chi'n gweld eich cyfleusterau chi fyna, cysylltwch â ni neu'r tiwtor hefyd a gawn ni drafod hyn yn bellach. A mae'r manylion e-bost fyna i chi gysylltu â ni i drafod beth sydd gyda chi o ran cwmwysterau ymellach. Ond hefyd mae angen i ni gael asesiad iechyd a chymeriad da, a mae hwn yn rhan annatod o'r cwrs hefyd. A mae fe'n ofynion o ran y cyngor nyrsio a bwydreigeth. Bydd angen i chi hefyd i llenwi ffurflen sgrinio iechyd galwedigaethol i sicrhau eich bod yn iach i allu astudio ar y cwrs, a gwell cliriad DBS hefyd o ran ffitrwydd i allu ymgymryd ar cwrs nyrsio, yn ewedig a bod ni'n gweithio gyda aelodau o'r cyhoedd a defnyddwyr gwasanaethau hefyd. Ni ar fin trefnu sesiynau blasu a diwrnodau agored y brifysgol, a fyddwn ni'n agor yn drysau i chanolfan addysg gofal iechyd, a fydd croeso i chi ddod i gwrdd â ni fyna. Bydd y dyddiadau hyn yn cael eu lleoli ar gwefan y brifysgol ar gyfer nyrsio, a bydd y cyfle i chi sicrhau eich bod yn cofrestru am sesiwn fyna. Bydd yn braf i groesawu chi draw i'r adran i chi cael gwrdd â'r staff, a drychwn ymlaen i groesawu chi ymhellach. Rwy'n deall na allai sicrhau bod bob darn o wybodaeth o fewn y cyflwyniad yma, ond os oes gennych unrhyw ymweliadau ychwanegol, mae croeso i chi gysylltu â tîm y canolfan gofal iechyd, a mae cyfeiriad y wefan fyna i chi, neu allwch chi gysylltu â finne fel cydlynydd y rhaglen ymhellach. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando ar y cyflwyniad yma, a edrychaf ymlaen i groesawu chi ymhellach i'r ganolfan.